Daming alam ni RGM. Kainaman. Sino? Sino sad boy? Hi, Jose. Thank you, Marky. Nyali me. Nyali me. Bye. Ingat po, kumain ka pa naman. Wala ako dyan para ano. Thank you naman, RGM. Maraming salamat. Thank you. Diba? Taray no. Hi, Prado love. Prado. Dahil mong alam, nyalimi. Kay naman eh. Thank you, Prado. Thank you. Oo RGM. Kay naman ka eh. Kau na. Thank you, DX Cook. Thank you. Hi, Prado. Thank you. Ikaw lang alam nito, syempre. Na-miss ko no. Oo nga nagpapa-exam pa, hindi pa tapos. Maya-maya pa iyon. Yalimi, tawa. Hi, Maki. Hi, Daddy Rom. Hi, 469. Thank you, DX Cook. DX Cook. You mean same teacher na kayo ni future sister-in-law. Kaala mo pag kainaman ka, nakailang ulit na naman. Kailang ulit na, nyalimi. Kaala mo laang. Hi, 7314. Thank you, Prado. Ay, thank you naman, RGM. Thank you. Diba? Napala ka ngayon, ano? Naman. Ngayon laang nalaman. Kainaman ka na. Katagal na Ay, malakas pa lang. Ingat ka dyan, RGM. Ingat at malakas ang ulan pala. Dini ay sobrang init. Kainaman. Oo. Naku, sadyang ang ganyan. Dito mainit. So hot here. So hot. Hi, Aba, oo naman, RGM. Ikaw pa. Kainaman ka. Akala ko kasi ikaw lang at student. Naku po naman. Huli na sa balita ito. Parehas nga. Kainaman na to. Hi, Kelvin. Hi, Chino. Hi, Broomski. Hi, Robert. Robert S. Pero, buti na lang,